वो दिन भी क्या दिन थे। Oh my God. Phung kaham jotono haino hai lamsokphiro ani channel o. Hinkhe tabuk hinkhe ang college o thangnani hinwi ready wngwi nokhorwi phaijak. Tini exam tongo hinkhe ba eko suma sokphaikha. Tei bo riska kasui phaio, hinkhe ba bo bai baksano kasui thangsinai. Ni pokna mang twi tongo, ai khe thogwi ma thangpikha saka. Exam tini khe puila. Tei duita, tini ni pore tei duita exam khe college khatam. Sokpailaikha. Jotono ayang phaiya balok kani, ayang ukuluk rok nai tongo. Tei tini, tei dui din, tini bai. Tini bai, tini bai tin, tinta. Bahai wngkha sakari. Thana muchung tong. Paina naima thana muchung ya na. Kaisa phirgwi phaina muchung. Taksa kasajak di masi phaitoro. Ani dugui dugui se phai tongo. Thangphuru khe mo se he swngnai dress. Aswk miya se dress sui rwo sino. Yang o riskani kosom kosom rok paikha. Thangkha. Hakhe exam hall o sokphaikha. Ui, yang o borok kwbangma phaijak. Baksa phaikha, baksa phaiyakho. Aste aste borok phai tongo tabuk hinkhe. Yango bo, ui, kotor phai tongo tabuk. Tabuk khe exam pai nokhorkha. Watwi haino rimwi tongbaikha mo lama pura. Siri rok, siri ni twi se kwlaikha mo ang pura aswk siri phele phele wngwi tongjak. Tei ko o yango hinkhe Sumani exam hall bo yango kwlaio. Eko oro kwlaio bo khe, hinkhe bo bono call khaimani bwswk nokhorya khe bo ang khe thangsinai. Saichungno ang gonta kaisa hinkhe nokhorwi phaikha hinkhe ba MCQ se hinkhe ba datino paikha, hinkhe ang saichung thang paisinai bono nokhorya khe ba call khaimani. Khe thangwi tongo tabuk saichungno yang hostel ni gate twi. O hostel kwtal swnammani naithok sukha colour rok rwmani. Thangrana kho hinkhe tabuk saichung sele sukha. Khana sajak tong khe college ses. Ses ya, teisa admission kor kena. First semester wngya. Kami jok, ai pathor ba bere bere. No parking, no entry. Thanglai tonglai tabuk exam. Tini pore tei kaisa ang hinkhe paikha. Next exam le thango hai, tini ma phai gap bo kwrwijak. Mangkhomo nasra dada. Tei salsa. Hingke tata, bye bye. Khana mung jai ang tangmani bo hai salsa, salsa hinmani sai tongo sibo. Ta thani tong tong di bara. College to phaiya bo, college tong phano. Thana khe musing ya hinda. Mo khe bini jaga jaga. Ang to kuna ang bisar aran, ang aran tai kutul kanang nai tong di. Ang a science view aswk thangna musing ya. Kirma singjak. Thangkha bo khe oro. Arse kwlai wngkha ba. Tata bye bye kaham khe rwdi. Ani khe to ayang si. Kuna besa rogo. Thangna kong khe ang bo tabuk hapnani. Jabra wngwi tongma khe mato. Kok phai tongo dol rok, borok bangma baksa kwlai khe borok baksa hapsinai. O habai aswk phaikha tabuk ang bo ani seat o. O tini khe tei borok kwbangma phaijak datino, datiya time wngwi tongkha. Saichung. Saichung no achugwi ko hai rok tongjago kha hwnkhe xerox bo twlangjak ya hinkhe bo pori tongna phano hwnkhe mobile rok bai hai wng. Tak khe exam paikha hwnkhe eko yango dol rok photo bujak laina nugwi tongkha ba thangna ang bo. Photo bujak na tabuk. Yang bujak sing bujak yang phailai kha ta khe. Watwi ba obo. Iya. Oh my God. Oh my God. Khe nogo thalai sinai, aborok bo thanglai kha, tei mangni rok. Chwngbo thalai sinai. Khwna sajana hwnkhe college pai sinai. Dukho bo, khusi bo. Phungni simi masi masa ya. Mai chajakya, miya khe bo chajakya, tini khe ang chajakya. Jono waisa. Tabuk thangwi songwi cha ugradi. Hakhe se tani exam ni pori ugradi. Bwswk khe kosto wngwi tongkha. Songnani, chanani. Lengo. Bazar khaidi ugradi. Phone phone chajakya ko tini. Sari hwnkhe bazar thangdi, hati kwrwi. Tabuk khe swrapsa rok hoi tongmani. College ni phaikha hinkhe no malik bai bongrok mai charwi rohorjakha, phungni simi chajakya hinwi saimankha hinkhe ba. Hinkhe chwng kwnwino charwi rohorkha. Hinkhe tabuk o bai maisa bai phainai, bobo cha bobo chaya nailaikha, koita cha koita chaya. Mobile rok nai video rok photo rok upload khai tongmani Insta o. Khe norok to nugwi paikha na, jodi no ani Insta, norok ano Insta o follow khaijak hinkhe video kisa khaimani, reel eko upload khaimani. Tabuk hinkhe rohor tonglai phano kwnwino. Ko bazar thangna hinwi tongmani watwi bai tongo, teisa salthangkhe thanai sari hinkhe. Hinkhe o dui din kakha video khaimani, kota hwnai kaham khe khaijakya. Hino kota hwnai muitu torokna twi hinwi khlaimani hinkhe bo college paina naimani. Video rok khaijakya balok kahanwi. Hinkhe o video jotoni wngsinai norok ani video no chajagwi tongkha hinkhe like, comment tei share khailaidi. Tata. Ha? Sajagwi tongkha. Sana muchung sagan da. College paina naimani. Tata, paikha, tata. Abo salsa bo painai bwle. Kaisa pori ja tongna muchung phi. Pornai salo to haphang college thang tongna muchung. Hani simi thangwi tongna muchungo. Exam wng rwna muchungya. Ma pori. Tata.